Sikok. Thap kata. Gold flake 3.5 bundle, abo khe proman mankha do. Tai thok rok kisa swk twlang khana aswkno. Gold flake simi proman. Rang rok le rang kwrwi. Rang kwrwi. Bwswk rokni rang mari tongkhana oro? Je gold flake twlangma de, 17,500 hai rok. 17,500 na? Biyang tei hapkha abo? Iko yang kisisa pala kala ti tinta si khata. Omora puila na agi rogo bo hapkha? Agi duibar hapjakha. Duibar hapjakha? Peti tongmani aro hor nangjak, sokjakha. Bui nugwi sahorwi ang hor bwtha laikha ta, twi laikha ta. Kono phano khamliya na? Sudu chowmein peti kaisa khamkha. Chowmein peti kaisa khamkha? Chowmein peti kaisa khamkha. Bwswk tong aro o? Aro 24 ta tongo. Bwswk rokni rang wngkhana aro? Aro wngkha 450 ni mal. 400 ni mal. Nwng khobor rw swlap ya khe nini dogan khada khamai tamo? Khamkamo. Khamkamo na? Hor basa khamta. Ya tao police rok pha phaikha? Phaikha bla tabuk ko nailai tongo. Nailai tongo. Kebono doubt wngma rok da tong, sondeho wngma rok? Sondeho to miya horo to gold flake bai tlang phaikha hai phano nwng siniya ba tamo khe bung kaisa sini se boda wngkha buida wngkha. Nwng oro da thu? Thuya ang oro. Koita rogo pai phaimani abo? 6ta, 6:30 rogo phai rok nang ta bui phailak. Abo bo pai phai, bo pai phai samno rom sinai ba. Kebo bai walai sulai to. Walai sulai kwrwi. Tai kono mungsa problem kwrwi na bole? Tai problem thok rok kisa tlang khana. Nini bumung khe? Gopal Debbarma. Bo jaga o nini o phalnok? O, Khumulwng, ADC Khumulwng o ta. Dukmali Hati Bazar. Dukmali Hati Bazar o ta.